Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa vlog video-ona. Demna da·alde ian angni ABDK 150 Jubilee manianiko nina re·anggipa vlog ong·gen. Dakemna ripengrang, na·song niaibo angni video-rangko skip ka·gija. Dakemna da·ode anga ian Goragreni ia Chibagre rama ong·a. Ianoni da·o anga re·chakatangenga. Dal·e sea donga. Rimchaksoa ingipa ia banner dal·e tape dona. Demna da·ode anga ian Chibagre sokna am·engjok. Re·batai, re·batai. Demna ripengrang, na·song joljol niaibo angni video-ko. Ian Chibagre chi ong·a, dakemna da·odem on·ti on·ti dake wataengakon, dakem chiba full ong·aha. Dakemna dolong gapna ma·a ma·a dake dongaenga. Chian greenery ong·emna dakpile nika. Ia na·song nikaigen, niaibo. Ian iako ia dakpile chian green green dakpila, the dark green ong·pila. Chian sile nikjok. Aro misleba nika anga dakpile chi gapna ma·a ma·a dakani. Silari silmanchajok dakpile chi. Ong·aba bang·a. Dakemna da·ode sorok namako toksaonide chinga re·bana man·engaha. Dakemna me·ja-bilsirangni rama namjachim, dakem da·alde nama ramako chinga re·ang man·engaha. Dakemna da·o ia Chidekgre sokna skang chona chona dokan tariarangko nikanga. Dakemna da·ode ian chinga sokna am·engaha. Dakemna ia left side gitade Babadam rama, dakemna ia gitasa da·ode re·angna man·enga. Baluparaona main gate ong·a ia. Me·ja-bilsile chinga ia rama gita re·angna man·jachim. Chinga Babadam rama gitasa re·anga, indiba ia changde ia rama gita re·na on·skaa. Ua one way ong·genko anga chanchia. Re·apilode haida Babadam gita watako ine chanchienga. Dakemna ia tong·sapetonide block anako re·angna man·jok chinga. Dakemna ripengrang, niaibo angni video-ko joljol. Dakemna da·ode ian dolong badiani ja·manode, ia on·tisa re·ani ja·manon ian parking ong·aiha, ian skanggipa parking ong·a. Ia parking-oni 200 meter dongkengana campsite-ona. Dakemna chinga ianon park ka·na chanchiachim, mane volunteer iano saksa donggipa agana ka·machi parking dongjaha inemna. Indiba dikdiksani ja·mano chingni ripengrang ka·atskaha, kosti skang re·sogiparang ua campsite sepangon parking dongkuenga ine. Una chinga re·angemna chinga ua main gate sepangon parking-ko man·aha. Dakemna da·ode chinga main gate-ona da·o chinga re·angenga. Dakemna ia da·o nikatenggipa gate ian main gate ong·a Bethel A·briona. Dakemna ripengrang, na·song angni video-ko joljol niaibo, anga bano roa, bano re·anga, anga gimikkon mesokatgen, niaibo angni video-rangko. Dakemna chinga da·o ia main gate-oni on·titi re·bae ia right side gita rama donga. A·bri chuaoni ian chinga nigamna man·gen ine chanchimna chinga inonan dobasrangaijok. Nang·ni mikkangtanirango uan skanggipa biaprang. Upon what did you put your confidence? Do I fear the Lord and desire to walk in obedience on a daily basis? Chara, ia Isolna kenao sadang ia baksa ringkurana, the power of connections network and the power of English system for education. Pastor Choi ring·e mesokachim, Jisuni ja·man anga jarigen pa jeko dota somoira skang sea, uko da·alo ring·e on·kangtaina tarigenma. Dakemna chinga da·ode gilja jokani ja·man chinga ka·mao ong·onba, chinga photo-rangko ka·na inemna. Manderang re·angtokjok, dakemna Saturday-ode mande komikala. Re·bagipa ina biten bang·genchim, Indiba Saturday ong·emna on·tisa komikala. Indakemna mitam manderangde re·angtokjok, indemna mitamrang dongkuenga. Maina 2-oni culture program dongkuani gimin ua programna sengemna manderang rotokenga. Indakemna chinga da·o ua nikatenggipa photo booth banner-ona chingaba photo ka·na ine re·baaha. Indakemna chinga iano photorang ka·ma·chotemna chinga da·o ka·machina re·anggen. Indakemna ripengrang na·song niangaibo. Photorangko ka·ani ja·man chinga okria amchakjani gimin ua nikatenggipa information center-ni side gita rama donga. Ua rama gita ong·onangemna chinga cha·ani cha·na gita re·angenga. Dakemna ia ka·mao Rongkon mondolini dokanba donga inemna chinga uiani gimin. Da·o chinga ua gitchak colour gangipa mandeko nikatenga. Uan Rongkon mondolini mande ong·a. Dakemna bino chinga sika cha·ani man·kugenba inemna uno dongkugen ine gimin chinga da·o re·angna am·enga. Dakemna ian bura mesoatenga, ua ka·ma gita rama re·na nanggen ine. Dakemna ia ka·machina ong·gnangna rama bilongen down ong·a. Dakemna angade heel ganemna, kenemna angade ka·sine ka·sinesa ong·gnangaijok. Dakemna ia building dal·ako nikatenggipa, ia building-de ian delegates-rangni quarter ong·a. Ian under construction ong·aenga, mane complete ong·kuja. Dakemna indiba mija bilsiko niede, ia bilside almost ma·sitaijok inemna agana man·aia. Mane man·angeha. Mija bilsina gitade da·o bang·batan man·aha. Dal·bebe nitobee taribebeaha ia building-de. Dakemna da·ode ian chinga cha·na napangenga. Ian ia paksaode Ampati Girini mondolini dokan ong·a. Dakemna ia paksachisa Rongkon mondolini iabade dokande. Dakemna niangaibo ripengrang. Dakemna chinga cha·e ringe ma·chote, paksachipak chinga ia borang nikatgipako nina gita chinga da·o ong·onbaenga. Ian delegates-rangni quarter-ni back side ong·a, borang tarigipade. Silbee chonimina nitobee tarigipa ong·a borang ian. Ua borangni kosakode Dolong Manda Borang ine sea. By Borang. Dolong Manda by Borang inemna sea. Dakemna photo ka·tokenga manderangde gadoemna, dakemna an·tangde pa·jemna, gadona pa·jemna photo ka·gija. Gadoede photo ka·gija ian ka·maoni photo ka·ateme chinga re·baijok. Dakemna da·ode ian chinga cultural program-na tom·na gita ia apsan gimikan re·mitokenga manderang. Dakemna chingaba sing·ani gimin salsaka gita inemna ian samsi donggipao asongemna chingade cultural program-na sengaijok. Dakemna chinga ia cultural program-ko dikdiksani mina sing·na amchakjahani gimin chingade dikdiksa donge re·baijok. Iano dakdike balwa bala ua salo dakemna sing·an chinga chakkujajok. Dakemna chingade ian cultural program-ko adha dongemna chingade re·bapilaiaha. Dakemna ian angni ABDK-ni Saturday-ni salni program-de inon bon·matchotaiaha. Dakemna chinga re·bapile ian Chidekre lake donga, ge·sa dal·a nitobea donga. Uano chinga ua sambao dokan donga, uano chinga cha ringemna, cha ringe cha·ani cha·emna chinga inon last rochotemna re·baaiaha. Dakemna ripengrang na·song angni video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo aro share ka·bo. Dakemna jemangan angni channel-ko subscribe ka·kujachim, please subscribe ka·bo angni channel-ko. Dakemna angni video-de ianon bon·aiaha. Thanks for watching.